mātou te tālo. E pa ia lava oe le atua. E pa ia mamalu, mamamana me umalawa e te whaia lo mātou tamae. O au wawenga pa ia, o e te manuia mai ai le soifua, o lau Palemene, o au auna tō fia ma whilwhilia, i le nei tai au fōu tamae. Hawhitai tamae lau pura wha soifua, i lo lato soifua mo lo mātou ola. E ulava o iei nisi, o lo sa ili tong fiti atu i tunu mamau, o lo iei fo inisi wa fia il wha mai. O iei fo isi o toi taliu manuia mai, i sa ilinga tong fiti sa e tunu mamau. Vi ia lava lau fio te mai, e te leo tu lafo ina lau Palemene, o lo e anga le leipea lo mātou te maa. Whaftai o manuia si o mātou o tunu atoa, mai lava i maunta tele, se i o lava i se o au pito i titi. E ui lava i nei wha mai le li ie, au mātou langona ina le mawhanawhana lo pai mai, ma lo soa soani mai, ma lo whasoa mai, ia ma lo wao mai ia i mātou, i le tūlanga o mātou o iai le li ie. Mātou te tālo whatau anau le li ie, whio mai alo nganga pa ia, na se to ia le nei Palemene, ia o whanga solo, ana mta upu nei aso le li ie, ma le nei fo i vai aso lo mātou ta mā. Wha mai moi lava, i le nganga o lau fio ta mā. E taito rua ina lo mātou whatau waa mo lo mātou le ato toa le li ie. Mātou te atoa ai me uma mātou te whaia le li ie. Wha manuia tapo inga si o mātou tunu. Mai lava i maunga tele, se i oi, se o au pito i titi le li ie. Wha manuia fo lo tunu, i le rufafo mo le rufale fe au mga aluenga nei aso. O se ma whale tonu o lau Palemene le li ie o mātou te talo. Ai alofa, wha pale mai, wha mangalo mai. E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou li i mo lo mātou whaola. Amene. O te whasisila atu, ua toi amatalia nei tau manga le whono au whai tū la whono. Whaalinga mai te tai o maota. Tu sai mai tū la whono tū mau fits hulu ono le Palemene, ua tui natu nei whaalinga le whono au whai tū la whono, mo le ilo le ina o le tū la whono tau whaofi whaalia i nei. Tū la whono tau whaofi o tau teunga o le tū la whono so tanga vale leo leipa, mga luenga lua o lua. Tu inatu le nei aso lua lima Aperila tau sanga lua o lua. Sainia, ona po fia me na omi mta afa, tai o maota. Ia, manatu ole a mumo ia no o tai a usinave, ma o pale totua. Tua fia whawalo e pio le whaiva le iloa ma whaiva le lilo sa le muianga. O si foi lo waa e anga ma o ula le muia ina nei sopolangi le malu o te putea o lele wa talata whaifa le maota e peo na foa na soro sui e se e malai o tia whau o le whaautu ngā tangi a Samoa. O lewa nua foia sua ma ulolo o te whaitoa a te sa le maota a war fono usu a Samoa. O le maota e sua le anga iai fu e whamta taa o whale upolu. O na o whatu lou lea le fio tai le malo ma le ainga kapeneta. A te inane le siapo whaasau min salang lango. A fio le tai le tua ngai ma le malu o suis fono o le Palemene. Whatalo whatu foi le sunga i le loia sili ma lona au waa. Whapea sui mtanga luenga wa awai mai. E lea mwhai ono o tiu whaavaa, o tai matamata loloa. A se o wafe ane i le tapo inga mamalu, a le ao le malo malana masiofo. Sui ao malona whaletua. Pa ia maulunga i tu tino whatawa ngai o le whainga malo. O pa ia wa ainga malatu tama,
tama mo lātou ainga, usonga tu mbuampule, i tu au mala taua, ainga le tai man vaa fonti. E le whangaloina fo tapo inga le motu sā, a wale a fio sua, mele vai whanua, fo mai tulangi, sa ole msale au mua, male lau niun sai lua. Le la au na matasi whaatui al motu, le whale ula i tau aitu, ma le whale ula tau tangata, ma upu le manua tele. Ai whamatua le tuu, le whatu lenga ma malo tu mau au ona to tofi le tua. O lo whaatuna pa ugia i so se whatu whaitaulanga. Ula e ula, pale pale. O tatou toe, ulu mea whatu whala i le alofa ma le anga le lei whaaliali, o tapa au sili le langi. E ofo lofa atu, whaatalofa atu, i le swafa maan malo Jesu Keriso le ao le kalesia, manuia le usunga whono le nei tai au, manuia le tapo inga a le atunu. Isi whasisilanga whongtalai. O le a whaafonga o tatou maota le nei tai au, o lo whaawau peo na whaatatia lo lawa whono i a polo inga o whaalawe tutupu whafusei. E iei fo te tonunga, o tatou sirfia uma ia inga, o whaatulanga mo puipuinga o le whomai ko vitis fulmaleiva. O lo whaawau tai nei nisi o ngā ruenga, o whaatulanga le tatou ofisa, mo le whaia o suenga, tests, mo le mamalu o le Palemene. O le foi au wai mai sui o tanga ruenga o sui fua malolo ina, e mwhai foi o na langolongo atu, i na ngā ruenga o lo whea ngai, ma le tatou ofisa. O ana nafi i tatou preceding, sa whaatino ai tests mo lo o tō mamalu. Pe a whai e iaise suis fono, e rei a wai mai ana nafi, mai rei whai a foi sana test ana nafi. O lo maua le awa noa ni maota e masani un tari ari sua le maru le Palemene, mo le whai o tatou sua suenga. O le ala lea, o le le mwhai o na au wai mai o le atunu lau tele, ma sui o mtanga ruenga e tatou tauru manga, o no le tau whai lava i usta ia, ai a inga o puipuinga. O le tatalo o le whongtalai, i a tatou ngā lue whaatasi, mo le tau sia o ai a inga ma puipuinga, o whaatulanga mai i le kapeneta, ma le tatou, so official so i fua malolo ina. Polo inga, o whalawe lave tupu whafusei. E whasisi lātu le mamalu le Palemene, o tauri maina nei le polo inga o whalawe lave tupu whafusei, mo le kovitis fumareiva, e pei on whamaonia e lana fionga, o le ao le malo, tui maleri I whano wa le toa so ala vile lua, I lunga o le whautuanga le kapeneta, e pei on ta ui lalo, mo le whaatatiina I le laulau a whono. Polo inga, whalawe tupu whafusei, numera fitu sumal fitu, na mata whaamaluina le tu la, e se furma le lua o tasi, I le tae ao le asolulu, lua sfulu Aperila lua o lua, se I au lia le tu la, e se furtasi lima sfuluiva, I le po le asolua, tolu o me, lua o lua. Saunanga mo maliu. E whasisi latu le mamalu le Palemene, le tu malo mua, a fionga, tu puola, sola siaosi, I laso sfuru iwa Februari, lua o lua. Le fionga, tu puola, sola siaosi, sa vea masus fono le Palemene, mo le tu malo whaalalwhanga o si umu, I le paia inga lona sa fulu, ma le tausanga ta siiva valu, I le tausanga ta siiva I watasi, ma le paia inga lona sa fulu ma le tasi, ma le tausanga ta siiva I watasi, I le tausanga ta siiva I waono. O ia o se sui, o le vaenga whaupwhai Samoa, mo le ati nae o le atunu, Samoa National Development Party, po le SNDP. Il painga lon sfulu, sa vera fionga tupola sol siaosi, ma sus fono, o le komiti o whalaptutonga o Palemene o malo taupulenga. Ma le komiti o ngā luenga, whapea le komiti o whamtalanga o tupe al malo. Lua, o te whasi silalo ia tufotu malo, le fionga ia vaele pa ia aua, Iona pa ia aua se kuini,
le aso lua su lima o mati lua o lua lua. O le fionga vaele pai aua, iona pai aua se kwini, sa avea ma suis fono, o le Palemene mo le tumalo palota, o nganga i fo maunga numero lua, i le pai inga lo nas fulma le fitu, o lo whaanga solo nei. Na whiriwhiria lo ia le fionga paele pai aua, iona pai aua se kwini, i le Palemene o le atino, i le pai inga lo nas fulma le fitu, o lo whaanga solo nei, le aso iwo Aperila, lua o lua tasi, o whaatautoina le aso lusu whao me, lua o lua tasi. Ma o ia o se sui o le vaeng whao whai le whaatuatua i le tua sa moa o tasi. Whamanawa le tua ngā luenga le uauna, ua se fulu masina, talu o nalo ia lona tofinga o le suis fono o le Palemene. Na whamaunia le fono au whaitu la fono, le asufa te sema lua o lua tasi, le tofia ma filifilia o ia, e avea ma suis fono nisi o komiti wha Palemene, e awhi ai le komiti o tula fono tu mau, ma ta auku tau whainga palota, ta sanga ma to finga wha vai, wha pea le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. E tu malole fionga vaele, lo ia tau veina to finga tai te fono, o le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. O lo vea foi ma suis fono o le komiti so sue wha pitoa al Palemene, o lo nafa ma le ilo reina, o se mta aupu tutoa al Palemene il teiminei. Ma o lo ia tau vina foi le tofinga, min stalango lango mo le tanga ruenga o whaatoanga mwhainga whaiva. E a vea ne awa noa, e whaia iau masui o le Palemene, e mori atuai wha mafan whananga, ma wha mai senga i tu malo pele, whale tua, ma nofo alo, ai maise o a inga, o a fionga i suis fono, ona le wala aupa ia le atua. O le awa noa nei, o te wala aupa tuai, ma le nganga, whaaloalo i mamalu o le Palemene. E tato tutu lai whaatasi ma le file mu, mo se minute tasi, e whaelo ailu tato whaaloalo i suis fono o whai langi wholaunga. Lo mātou tamae o le langi, o lo mātou tua oe tō tasi, o le ao le kalesia mātino uma, o e foi u whaavae iai lo tuno uma le nei Palemene. O mātou lau tutu ma le loto whaafitai, o na o ona na e tutofi mo le Palemene o lo tuno, o e whaamana vaina la fe au ma ngā ruenga. Whaafitai au whaamanianga sa tauala mai, i lo laso i fua tautua, mo le nei Palemene, ai maisi o sa moa ma ona tangata anu. Au o mātou siti atu i la ua i o awanga le lei, ina se i alofa matalia i la ua i lo malo e whaavavau. Alofa tamae, au atitu ulafo ina i mātou. O na o e lava lo mātou malua papa, mo lo mātou malua maunga. Ia iai lo wha mai senga, i le nei Palemene malua tunu. Ia wha mawhan whana fo i lo nganga i tu malo pele. A inga, whale tua manofu alo, ona o i la ua wa e a mia. Ia to ia pēr nei maota i lo mana, ma lau wha unga. Ia wha puna whanau i mea siri, mātou te whaia, mo le wha silisili ina o lo vi inga, ma tau ami o tonu inai mātou, oni au auna wha tau waa i o luma. Ona o Jesu Keriso o mātou talo tuai nei. Amene. Tātou la leilano. Tui nātu o pepa. O mua, pepa le Palemene lua whilu sultasi, pā lua whilu sulua numero whasu malvalu, i poti whale tausanga le mtanga lunga le Palemia mal kapeneta, mo le tausanga whale tupe lua whilu sfulu, lua whilu sfulu maltasi. Lua, pepa le Palemene lua whilu sultasi, pā lua whilu sfulu malua numero whasu malaiva, li poti whale tausanga le whale putonga o maalosi whale tise, mo te osang whale tupe lua whilu sfulu, lua whilu sfulu maltasi. Tolu, pepa le Palemene lua whilu sfulu maltasi, pā lua whilu sfulu malelua numero 5 sefulu, li poti whale tausanga le mtanga lunga pisinisi ala manuia malipa, mo le tausanga whale tupe lua whilu sfulu, lua whilu sfulu maltasi. Wha, pepa le Palemene lua whilu sfulu maltasi, lua whilu sfulu malelua numero 5 sefulu tasi,
Li poti whaletausaga le pulenga le suavai mo le tausaga whaletupe lua filosfulu lua filosumatasi. 5. Pepa le palemene lua filosultasi lua filosfulu lua numero 5 sfulutolu. Li poti whaletausaga le Universitea o Samoa mo le tausaga whaletupe lua filosfulu lua filosumatasi. 6. Pepa le palemene lua filosultasi lua filosfulu lua numero 5 sfulumalfa. Li poti whaletausaga le pulenga whelau inga lau ele mo le tausaga whaletupe lua filosfulu lua filosumatasi. 7. Pepa le palemene lua filosultasi lua filosfulu lua numero 5 sfululima. Li poti whaletausaga le whalatonga o waa Samoa mo le tausaga whaletupe lua filosfulu lua filosumatasi. 8. Pepa le palemene lua filosultasi lua filosfulu lua numero 5 sfuluonu. Li poti whaletausaga le matangalunga tina matamaitai a tina o nuu mafioanga maanga fsota mo le tausaga whaletupe lua filosfulu lua filosumatasi. Ma le iwa pepa le palemene lua filosultasi lua filosfulu lua numero 5 sulfitu. Li poti whaletausaga le matangalunga sefua maroloina mo le tausaga whaletupe lua fisfuiva lua filosfulu. Ma le whaloalo lau fionga. Lafo al komisi fa Palemene. O te tapala o fionga sui fonftalai, ma sui te fono fo ile al komisi mo le lafo. Lau a fionga de fonftalai. E tu sai ma tu la fono tu mau se lau fitsfulu pui pui lua, pui pui a, pui pui si, pui pui pi. O te tau lau ina suafa o suis fono e pei o na fautuaina el komisi fa Palemene. Mo re fa maonia le fono au. E sui tūlanga i komiti fa Palemene. Na tō fia ile fionga ia vaele pa ia aua iona pa ia aua sekuini. Ua tu malo. Komiti mua o le komiti o tūla fono tu mau. Mta upu tau whainga palota. Tarusanga ma tō finga whale whawai. Ua tō fia ia ele tō wha ia sewa muli fasi toma. Komiti e lua, o le komiti o tupe maua ma tupe totongi. Ua tō fia ia ele tō wha ia ua paau muripola alo i tafua muripola. Ma le whaalo le tele lau fionga le fongatalai. O te tapa ma le whaalo lau fionga te maitai Palemia, tai mauta mo lau lafo. O lau fionga le fongatalai. Sa e whaalatalata le no whaali o le atua le nei tai au. E momoli le tato taulanga whaafitai. E sula ina ai le alofa turi loa le atua. I le nei Palemene masi o tato atunu. Whamalo whaafitai. Ua whaafonga le mauta le nei tai au. I lau whaasirisilanga mo nisi fo i o sui o sufono. Sa tautua i le atunu e ala i le Palemene. Ua wala awina i le atua e ala i le malanga ale maliu maleoti. Ua au mai manino fo i lau whaasirisilanga i le nei tai au. Se tasi o ia tamali i le fionga i awa ele pa i awa iona pa i awa sikuini. Sui mamalu o nganga i whamaunga numero lua. Sa avea masui usufono o le komiti su e whapitoa ale Palemene. O loo whaawa upea le lato suenga i se mata uputotoa na whaase e atu iai e le fono au. E tusa o le lafo o na wha maonia i le aso muamua o Februari luafe luasfulua. O le ala lea o le tula i atu la wafionga ma le anganga whaaloalo. O na oa una whatuina le lafo mo le tofia ina o le nā komiti. O lea o te tula i atu ai. E taluai wale atoa le au whairo komiti sa tofia mo lea ngāduenga. O te whatu ina ai le lafo e whapea. Ina ia whaamaonia le nei fono awao le tofia. O le tofai a sewa muli fasi toma. Sui mamalu o nganga e maunga numele lua. E avea masui usufono o le komiti su e whapitoa. Na tofia mwhaamaonia le aso muamua o Februari luafe luasfululua. E sui tūlanga i le fionga i awa ele, pa i aua iona, pa i aua sekuini.
ua tumalo malo falo lava. Whaluina, le whionga le sui palmia, le whionga le minsta whatuanga, whainga whaiva. Sili, po la whamaonia le lafo, o e whina ngalo e sa unoma le ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā ruenga o le aso tau malo, whaitauina o le tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o tau teunga o le tulafono so tanga, vale leo leipa, ma ngā ruenga, lua, whaitaunga mua. Tula mailo whionga mi star businessi, alam mia malepa. Ona po le atino uwein so aro. Ia mua ona whata alofa i lau whionga le whonga whitalai ni tai au fō, tai au toa, tai au manuia. Ia vi e fō i le alofa o le atua, lona ngalei, whai ona mawane whilo inga le yaso. I le ngata fō i lea, ia, le whionga i Palemene, ma le sui Palemene, ma le mamalo le kapeneta. Ia e mese fō i whionga i mista langlango. E whapena fō i le whionga le tai o le tuangai, ia le whionga i atu le epa. Ia ma le mamalo o le nā fō i tū. Ia o tū lai, ia nganga whaaloalo ina ia whātū le lafo. Ina ia whaitawina i neiri tū la whono tau whaofi, teu te unu, o tū la whono, o so tanga vale leo leipa, ma ngā luenga lua awhi lua sfulua, i lona whaitaunga mua. Tui Palemene, a pere whionga mi star whatuanga, whainga whaiva. Sili, pa la whaitauina nei tu la whono tau whaofi o teu teunga o tu la whono, o so tanga vale leo leipa ma ngā luenga, lua, i lona whaitaunga mua, o e whina ngalo e sa unua mali oe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tūla whono i te waile tūla whono so tanga vale leo leipa, mga luenga lua fe sumel tolu. O le tūla whono o tū, ina ia pui a, o ngatasi ai tūla whono leipa ma tūlanga whataatitia whawao malo leipa, pui pi, whamanino atiri ai inga ma tūtuunga o ngā ruenga, pui si, whamanino ai matawha i oi e tangata asiasi o leipa, pui ti, ai mo le whalelei o le tūlanga o le whangasolonga o whasea ma whatinonga, ma pui e mo whamoemoenga e so tai ai. Mo le sifia le mota, o le taununga leo ngā ruenga sa whatulanga, mo tātou taunumanga o le whono nei. E fua lava tātou taunumanga i ngā ruenga o mo whai on whatulanga, ma ia tusai fo i lona whangasolonga, mai e inga o tātou tūla whono tū mau. E pefo en sa noa nisi o tātou maota ana nafi. E mo mia sina taimia sila i le tātou tūla whono tau whaofi. Mo le tapena ina o tau sa noanga, a o le i o atu le whangasolonga, sa ausia ia o tau sa noanga le tūla whono tau whaofi. O se lao le leifo le nei, e mati ai le tapenanga o tau sa noanga, a tātou te le ise e atu i le whaitaunga whalua. Mo te whia maota e taruai no nisi fo ngā ruenga tā ua lo whengai ma le kapeneta, ia le amwhai fo e na whauau isi la sanga e onu tang whia fo i nisi tu la whontau whaofi. Ia e na mo mia fo i le a wai atu e o le kapeneta, ia o tasia mafuanga o tātou ngā ruenga nei aso. A o se awa noa fo e watu ai se whamanatu i alno fo i tātou komiti whitwhilia, whionga te whono ma sus fono komiti fa Palemene tai tasi e a ona tausisia tātou tūla whono tū mau ua ia e toi li poti me inga ruenga na tuina atu e whono ao mo le iloina ua mo le mawina no fua ia o lo iei e leo iei se tūlanga wha pea me lea ia tele tātou ngā ruenga o nau tuina atu mo le iloilonga ia e mo o mia le tātou ngā rulue whatasi ia awa le whangasolonga o tātou ngā ruenga. Te minei leo tā pena potu e 5 o tātou maota leo tofilau e ti alsana mo le whatalo noina o le tele o tātou ngā ruenga e mo o mia o tātou ngā rue whatasi. Me lea o te talo nānu foa tātou komiti te tasi i tō alofangia i tātou ngā rue whatasi mo tātou ngā ruenga. E mo mori atu le whamalo man whaftai on foa i le paia o Palemene mo tātou Fonotaga nei as fono. E mole fo fa tai tapo inga Samoa i ona tafa e fia
Malo tapuai. Lo mai ta pena al tatu official tanga masani tai au e ta sua e pa ia o le Palemene pe o tatu tolpo. E tatu te tolpo ta sangatu mal falo su malu mai fala lupo se e saunia tatu talo fai mo tatu fono. Fianga le Fonotaga. Te talo tu si faisi na upu whawhitai tapo inga Samoa le whai al tato a tal sanga whai. Lo fianga le Fonotaga. E le o to e nā malalaina le usui o le tato Fonotaga le nei. Ia le ua taliu mai ia sairinga fo New Zealand o nei ia fa pe fo ni sio minsta sa matu a wai ia ele tong foi lava ina ia ma wal malosi fa fo loa wa ngal mot o te mole 12 fa tai ta po ingam ta sanga ele ngal te lo fionga va pe fo ele Palemene mal capeneta mal naitu ia va pe fo ma le neitu le mota ele o tomatea le mol moliantu o tal sanga tatuli in ia matu to te liumai mal manuia ia le o mata watu ia le voi wa afio mai minsta ia le tinu le mato malanga fate se mai fa malo fo i le ngalulue e lo fionga le Palemene mal capeneta ia fa pena fo mal nei tu te le fa fita uli o lo fa fionga o tawia mo tato mai se fa fionga ia ma ngaluenga faola mo le tau fofoina o le whamai. Lo a whaina isi o tātou o tunu. Whapitoa le whawhitai e lau fionga le minsta se fua maloloina. E lo whamalo si au, ma lau whainga luenga. O te lo latou wa ngase. Ia, e watu te whawai. Leanga au tu whawai loa. Ia, ua a whaino to te leo si o tātou atunu. I le toi fo i tua se tala. Nā le pau le mea leanga i luma. Tong fitinga tau na whai whawhonga mai fo i tātou atunu. I le se ngā luenga na au tau ma tātou nel mota. Ala ngā luenga a fi o mai le atunu atoa. Ali mwhai pule. Whape fo i whalitua matausi. E so se tulimanu o Samoa. Tutu mai o la tutu au. Tātou fofote le ina ngase o lo whawhengai mo le tātou atunua. Me se fo i lau whenga luenga o lo whengai mo le tong fitinga la tō o mai. Ia i o tō on sa. Lea ngā tō whatamala loa. Ia ua tātou tili lea whaino tātou uma. Whanau mai mātutua. Whamalo fo i le angale lei whiau whamanuia tu inatu ia i mātou sa to sea i le tūlanga o tōng whitinga fo mai e taunu malmanuia e leo mātou tu e fo i mai la fo i sau sila mai le mātou tūtūra i atpo mangari pēa o mamea whale kong tutu atuai o mātou tau au i le ngā luanga tele a walatu tūlanga masani o mātou tu alalo whaale i tua ngai. Ia me se fo i tātou ngā luenga i tonu o tātou komiti. Komiti al Palemene. O i whatinonga ngā luenga al komiti. Komiti al Palemene pe o le sau noa le Fonotaga o le training ground le o tātou uma. Leanga o i le iai le whatinonga e le tātou wala wina o whalulunga mtanga luenga. Tala mai ao tātou te soalau ia maawatu iai ia fasilina ia mamalama. Whautu ai le maota le nei ia
tol mo tu pala. Tatu tu malo lo lato tapu mai o tatu faiva. Ai awala tu ya lato la fai ngā lua ngā malo. O lo ngā lua mi tau tual kabineta. Fa lo longo iai. Ia lato I whatanu ngā watu. Fa ngai lo lato to mai. Na fua mai le tua wale tau tuaina o Samoa. O mele le umale ngā whawhitai lau tionga le Fonotaga. Ta po inga Samoa ma yo tatu whaiva. Ia, al matou fo le nā sawat. Anga ia tu whatuanga e tu inatu. A le fo matou te lo, matou le tu vai vai. Ta whai lava e amana ia se matou whatuanga. Whatuangai ia whawhitai. Ai a whai fo le amana ia. Ia a o le u whai matou ngā luenga. O lo sila mai le tua na te tau I tangata malana ngā luenga. Nala leo lo tu le atu le tai au. No. Pa malol to fa. E le tulanga ua fa pupu ina il tato fono le so. Ia se ilava fol teimi mātou te whaitau wai. E tula fono nei I ato toa. Se mātou sa wai leanga fo il fa tope lau. O tato matau pua. Mai se le tula fono na. Whaitau ina nei. Ea fia o mai ea tato tiute. Tato e whaia tonu le malo. I le whawhenga iai ma lau whainga luenga le malo. Ia e mai se fo I lau whainga luenga lau tele. I le whawhenga iai ma business. Awa a manuia le lato whatinonga lato ngā luenga. O manuia fo I le atunu. Manuia tato uma. Ia alofo le atua pulipuli tele. E so soani mai pea ia tato. Wha mai se fo I le atua e le nganga whanonoa I ainga. Ainga o le whionga ia waele. O le matu tete I fono. O se tete I fono to mai. O se tete I fono matuale aia ma se tūlanga e ariali e se wha au. Ia wha mai se le tua. Sa tongi lana ma. Wha mania fo wha mai se fo I le tu malo. E wha pe voi o na matul wha mai senga le whionga ia pātū se osi. Se mua hunt. Ma le lana ia fo I tau tua e matu teimi. Sa matou ngā lulue ai. Leo tau tō manatu o le tau sanga ia whai se la vatu. Na matou ngā lulue ai tonu le moto le nei. Lava fo ilon sao. Ngā lue ai mai se ai le teimi sa ngā lue ai tonu o le komiti o tupe. Whautuanga o ngā sa tu mai tonu. O le tātou moto nei. Ia se whawhtei lea alo whionga Fonotaga. Ia manuia mai le atua le tātou moto nei so fuam e manuia mai se le tunu o lo o tāpoi mai o tātou whaiva. Ia, malo sao noa, lau whionga te te le tua ngai. Ia, tule mai lau whionga te mai tai Palemene, o sao nao. Aftai lau whionga I le Fonotaga mo le awa noa. Ua mai tauina ma le tutoa le forosanga mulimuli. Lau whionga I le Fonotaga e tusai ma le whaangasolonga o tātou ngā kuenga. O le foi ua sa noa ia taitai o le tuangai ia ai tu sai foi ma le autova atu I atu no mamau e saili le malosi ia ele nga tele o nisi o le mauta e fionga I minstama fionga I fipule mai fa penale nganga o le fa ftai le lo fo le tua ua fa atu toina ma to e fa foina ia le soifua maloloina. Ia, ai mai se mo le tātou walauina ma ngā kuenga nei. O te tūla I atu lau whionga e tūri loa ia le anganga o le whaangasolonga o tātou ngā kuenga. Ia, ai mai se o lea ua whata oto I luma o le ilunga lau a fono le polo inga o whalawalawe tutuku whafuasei. Ilona whaangasolonga mai, malona tātia I le taimi le nei. O lo fa o pea mai o mana onga I o le tulafono a fa pena o na fonoa le mautafono Samoa ia o na fatatia lea o le tatou polo inga lea mo le silafia
O lau whiwhionga le whangwhitalai ma le mamalu o le Palemene. Ia msalo o oval nei le lua tausanga o tātou savalia pēr. Le wha malu mai lea o le tātou poloa inga nei. Tau wha lawe lawe whafua se. Ai mai se I le whenga iei o le tunu ma le wha mai o le COVID. Mai ua tele lava ia a fianga o le tunu. Ma ua o mai fo I le Palemene ma ona tiu te tau ave. Ia, lewa tātou mōri mawina. Ia tātou ngā ruenga tu ua whaafeinga tāo na tuli loa, ai mai se ia le pito la au a le nofo a komiti. Ia, o le nganga fo I la le nā, lau whionga le whangwhitalai, o lea ua tala atu ia tātou babao, I le nei vai tau, ua te tala ngā ruenga. Ia, le ngata I le malo, e whapea fo I pisinisi tū maoti. Ia e whapea nā fo I le ngā ruenga le Palemene. O mātou fo I le kapineta, talu ia tātou pavau nei, ua mātou fono I lunga o penga te whailang. O te iloa e whawhainga tāna, whaatino le tūlanga le nā mō le Palemene. Ia a olo o whaavanoa ina pēa I lalo le tātou poloa inga. Le avanoa e mawhai ona ngā lue ai pēa le kapineta ma le Palemene I teimi ia. Ai te tau pēa ona whaawau, ia, ai atu ma le whaalangona whaafistai. Ia olo o whapena ona tā pena lau whionga ma le tātou ofisa o le fono. I tūlanga o le soifua maloloina ma le puipuinga o tātou uma mai le whaamai. Ai whaawau pēa tātou ngā ruenga. Ia pe o le tū le nā lau whionga I tūlilo ai, nā whau sānoa mai ia le taitai o le tūangai I le tātou ngā ruenga. Ia e mo mia. Wai atu le tātou pepa o ngā ruenga, te le tātou pepa o tuina atu. Ia o tālu sanga le nā I le nofo a taitai fono, ma le mamalu o sui o komiti. Ia e whao ngā fo I le tātou teimi nei. E whao wau ai ia le Fonotaga a tātou komiti ma tāpena mai a tātou li poti I le tūlanga o whaangasolonga o tātou ngā ruenga. Ia o se whaopoponga le nā, e lau whionga I whaafitai o loo tū whaatasia le tātou whaamoemoe. Ina ia mawhai ona whaawau ia tātou ngā ruenga. I ala e manino, ia malawa le taimi e whapena ona whai ei le tātou soala upuli. Ia mani tonu whai foi, a wāsi whina ngalo le Palemene. Ia manuia le nei aso, whaafitai. Ua whamalo whaafitai sau noa. Lau whionga te mai tai Palemia. Ia, a me se fōru tai le tuangai. E le tu e whasilia ho se leo no fōa. E whautuanga o tuina atu I tātou komiti. Ia, leo pa o le saunoanga. Le whionga te mai tai Palemia. Ia, me se fōru lango mai le tuangai ne tātou ngāru dawa. O nolo iei tātou I puipuinga. Ia, e tātou tau whai le mea ngata e le tātou malosi. Na ia whaatino ai tātou ngāru wenga. Ia whaafitai fō lewa. Maua lewa noa e watu fusi whaafitai le. Tai le tuangai I le tapo inga. Lau whionga Palemia ma le kapineta I mese le mautofono Samoa. Ia, malo whaafitai lewa. Tau whaafongaina le nganga le whaafitai. Ia, mese fō le whionga le minsta sa tu sea. Ia, manisi fō. Lewa taunu manuia mai. Ia, e uilava ina tātou tālia fō ia. Nisi fō o toi sa ili tong fiti atu. Ia, tātou whamoe le tua. Le tua lava e mau alu tātou sosoani o tātou marua papa. Mau e fō le tātou tō manga. Me lea, ia, manuia le tātou sairinga tong fiti. Manuia fō le tātou Palemene. Ia, o tā pāla o whionga le suimaru me whale arupo. Whai umani tātou Fonotaga se tāru. Lai lava se mea lilo I lau sila lo mātua tua. I le nei tai au fau le mātango fie. Ia urua I tau a fianga I le nei masina lau Palemene. A wā I lato uma ua fia poto I le maoto I tia fau. O le fau tu ngā tangi I lau fio. Ina ia tō manua sa moa mo a tai au. Ai maise o ana ngā luenga o loo tau mawhai a tilipea. Ai maise le alofangia e lau fio sa moa mai tutonu o le wha mai. O loo pepesi nei le atunu a toa. Whaafitai foi. Wa foi mai ma le manuia. Ta mā tutua o e sa si ngase I whafo. Wa mātou le fei loa I ni loi mata maligi. A ua fei loa I le alofa o lau fio.
e whaalia i le nei tai au fōu. Ma malu au a alofa i le nei aso, pe a taape lau Palemene, a wao na whaau whaau a wina, a wā tua o le nei Fonotaga, ina ia malu pea ma ato toa, lona whaita wina i le aso, ma le aso. Alofa ngia e lau fio, fong te lai o le maota, a wā le pui puinga, a wā tai au ma le ialua, sa moa o poto. O le alwa au lau fio e ala i lo maturi paolo i e tu keriso. Amen. Amen. O te whasisi latu ua tolpo nei tau manga al fono au tu la fono te au ria le asfareile. Lua suluiva Aperila lua o lua lua. Le tu la iwa tors fulu tai au.